بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا أبي حدثنا عمرو بن عثمان حدثنا موسى بن طلحة قال حدثني أبو أيوب أن أعرابيا عرض لرسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في سفر فأخذ بخضام ناقته أو بزمامها ثم قال يا رسول الله أو يا محمد أخبرني بما يقربني من الجنة فما يبعدني من النار. قال فكف النبي صلى الله عليه وسلم ثم نظر في أصحابه ثم قال لقد وفق أو لقد هدي. قال كيف؟ قلت قال فأعاد فقال النبي صلى الله عليه وسلم تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم دع الناقة. وحدثني محمد بن حاتم وعبد الرحمن بن بشر قال حدثنا بهز حدثنا شعبة حدثنا محمد بن عثمان بن عبد الله بن موهب وأبوه عثمان أنهما سمع موسى بن طلحة يحدث عن أبي أيوب عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل هذا الحديث. Telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Abdullah bin Numair, telah menceritakan kepada kami ayahku, telah menceritakan kepada kami Amr bin Utsman, telah menceritakan kepada kami Musa bin Tulhah. Dia berkata, telah menceritakan kepadaku Abu Ayyub bahwa seorang badui menghalangi Rasulullah SAW sedangkan beliau dalam suatu perjalanan. Lalu dia mengambil tali kendali untanya atau tali kekangnya. Kemudian dia berkata, wahai Rasulullah atau wahai Muhammad, kabarkanlah kepadaku tentang sesuatu yang mendekatkanku dari surga dan sesuatu yang menjauhkanku dari neraka. Perawi berkata, lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berhenti, kemudian melihat para sahabat-sahabatnya, kemudian bersabda, dia telah diberi taufik atau telah diberi hidayah. Dia bertanya, apa yang kamu tanyakan? Perawi berkata, lalu dia mengulanginya. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, hendaklah kamu menyembah Allah, tidak mensyirikkannya dengan sesuatu apapun, mendirikan sholat, menunaikan zakat, dan menyambung tali silaturahim. Lalu tinggalkanlah unta itu. Telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Hatim dan Abdurrahman bin Bashir. Keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Bahas, telah menceritakan kepada kami Syu'bah, telah menceritakan kepada kami Muhammad bin Utsman bin Abdullah bin Mauhab dan ayahnya Utsman bahwa keduanya mendengar Musa bin Talhah menceritakan dari Abu Ayyub dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan semidal hadis ini. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Yahya bin Yahya At-Tamimi akhbarana Abu Al-Ahwas wa haddatsana Abu Bakr bin Abi Syaibah haddatsana Abu Al-Ahwas an Abi Ishaq wa an Musa bin Talhah an Abi Ayyub qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala دلني على عمل أعمله يدنيني من الجنة ويباعدني من النار. قال تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل ذا رحمك. فلما أدبر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن تمسك بما أمر به دخل الجنة. وفي رواية ابن أبي شيبة إن تمسك به. Telah menceritakan kepada kami Yahya bin Yahya At-Tamimi, telah mengabarkan kepada kami Abu Al-Ahwas. Dalam riwayat lain disebutkan, dan telah menceritakan kepada kami Abu Bakar bin Abu Syaibah, telah menceritakan kepada kami Abu Al-Ahwas dari Abu Ishaq dari Musa bin Talhah dari Abu Ayyub. Dia berkata, seorang laki-laki mendatangi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam seraya bertanya, tunjukkanlah kepadaku suatu amalan yang mendekatkanku dari surga dan menjauhkanku dari neraka. Beliau Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, hendaklah kamu menyembah Allah, tidak menyekutukannya dengan sesuatu apapun, lalu mendirikan sholat, menunaikan zakat, menyambung silaturahmi dengan keluarga. Ketika dia pamit, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, jika dia berpegang teguh pada sesuatu yang diperintahkan kepadanya, niscaya dia masuk surga. Dan dalam suatu riwayat Ibnu Abi Syaibah, jika dia berpegang teguh dengannya. Sahih Muslim, hadis ke-15. Bismillahirrahmanirrahim. وحدثني أبو بكر بن إسحاق وحدثنا عفان وحدثنا وهيب حدثنا يحيى بن سعيد عن أبي زرعة عن أبي هريرة أن عربيا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة. قال تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة المكتوبة وتؤدي الزكاة المفروضة وتصوم رمضان
قال والذي نفسي بيده لا أزيد على هذا شيئا أبدا ولا أنقص منه. فلما ولى قال النبي صلى الله عليه وسلم من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا. Dan telah menceritakan kepadaku Abu Bakar bin Ishaq, telah menceritakan kepada kami Affan, telah menceritakan kepada kami Wahib, telah menceritakan kepada kami Yahya bin Sa'id dari Abu Zur'ah dari Abu Hurairah bahwa seorang badui mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seraya berkata, "Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunjukkanlah kepadaku suatu amalan yang mana jika aku mengamalkannya niscaya aku masuk surga." Beliau Nabi Muhammad SAW menjawab, hendaklah kamu menyembah Allah, tidak menyekutukannya dengan sesuatu apapun, lalu mendirikan sholat yang wajib, menunaikan zakat yang fardu, dan berpuasa Ramadan. Lalu dia berkata, demi zat yang jiwaku berada di tangannya, aku tidak akan menambah atas ini sedikit pun selamanya, dan tidak pula mengurangi darinya. Ketika laki-laki itu pergi, maka Rasulullah bersabda, barang siapa ingin melihat seorang laki-laki dari penduduk surga, maka hendaklah dia melihat kepadanya. Sahih Muslim hadis ke-16. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Bakr bin Abi Syaibah wa Abu Quraib wal lafdhu li Abi Quraib. Qala haddatsana Abu Muawiyah 'anil A'mash an Abi Sufyan an Jabir qala atan Nabiy sallallahu alaihi wasallam an-Nu'man bin Qawqal faqala ya Rasulullah أرأيت إذا صليت المكتوبة وحرمت الحرام وأحللت الحلال أدخل الجنة؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم نعم. وحدثني حجاج بن الشاعر والقاسم بن زكريا قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن شيبان عن الأعمش عن أبي صالح وأبي سفيان عن جابر قال النعمان بن قوقل يا رسول الله بمثل وزاد فيه walam azid ala dhalika syai'an. Telah menceritakan kepada kami Abu Bakar bin Abu Syaibah dan Abu Quraib, dan lafaz ini milik Abu Quraib. Keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Abu Muawiyah dari Al-A'mash dari Abu Sufyan dari Jabir, dia berkata, An-Nu'man bin Qawqal mendatangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seraya berkata, wahai Rasulullah, apa pendapatmu apabila aku mengerjakan salat wajib, mengharamkan sesuatu yang haram, dan menghalalkan sesuatu yang halal, apakah aku akan masuk surga? Nabi SAW menjawab, ya. Dan telah menceritakan kepadaku Hajjaj bin Asy-Sya'ir dan Al-Qasim bin Zakaria. Keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Ubaidullah bin Musa dari Syaibah dari Al-A'mash dari Abu Saleh dan Abu Sufyan dari Jabir, dia berkata, An-Nu'man bin Qawqa berkata, wahai Rasulullah, dengan semisal riwayat tersebut, hanya saja dia menambahkan, dan aku tidak akan menambahkan sedikit pun atas hal ini. Sahih Muslim hadis ke-17.